mkazi cholinga chake chimene Allah subhanahu wa ta'ala adamulengera ndi chachikulu kwambiri. Choyamba mudziwe kuti Allah simbuli, ndipo tidzitalikitse ku maganizo amenewo onena kuti Allah ndi osazindikira. Allah ndi ozindikira. Ndiye iyeyo pomulenga mkazi adamulenga ndi cholinga chomwe chili cholungama kwambiri, ngatinso momwe adamulengera mwamuna. Ndiye tikabwera mu chiphunzitso chathu cha Chisilamu tipeza kuti cholinga chimene Allah adalengera anthu pamodzi ndi ziwanda, amuna ndi akazi, ndi chakuti agwire ntchito yomwe iyeyo Allah subhanahu wa ta'ala amayikonda komanso amasangalala nayo, imene ili chani? Ibada. Palibenso chifukwa china kuposa pamenepo. Ndiye chifukwa cha mkazi kupezeka pano pa dziko lapansi komanso mwamuna kupezeka pano pa dziko lapansi, cholinga chake ndi choti onsewa awiriwa adzagwire ntchito yabwino yomwe ili yomusangalatsa Allah komanso imene iye amayikonda. Basi ndiye cholinga cha chilengedwe chathuchi si kukwaniritsa zilakolako za mthupi basi. Maganizo awawa ndi amene adawononga akazi omwe lero lino akuyambitsa chisokonezo pa dziko lapansi, komanso chisokonezo chadachiyamba kale yomwe ndi feminism. Allah mu Qur'ani akuyankhula kuti waman ya'mal minas salihati min dhakarin aw untha wa huwa mu'min, aliyense amene angagwire ntchito zabwino kaya ndi mwamuna kapena mkazi koma iyeyo ali wokhulupirira, fa ulaika yadkhuluna aljannata, yo ndi amene adzakalowetsedwe ku janna, wala yuzlamuna naqira, ndipo sadzaponderezedwa akali ndi dontho lomwe limene limapezeka pa njere ya tende, yo sadzaponderezedwa munjira imene. Kusonyeza kuti apa Allah sananene kuti waman ya'mal minas salihati min dhakarin, yemwe wagwira ntchito zabwino kuchokera mwa amuna. Akupanganso emphasize kuti ndi akazi omwe. So tuona kuti mkazi nayenso chifukwa chimene Allah subhanahu wa ta'ala adamulengera mwamuna ndi chifukwanso chomwecho chimene Allah adamulengera mkazi. Aya imene ndayiwerenga ipezeka mu sura An-Nisa aya 124. Tikabwera mu sura An-Nahl aya yofanana ndi yomweyi aya 97. Sura An-Nahl aya 97 Allah akunena kuti man amila salihan, yemwe angagwire ntchito yabwino, min dhakarin au untha, kaya ndi mwamuna kapena mkazi, wa huwa mu'min, iyeyo ali wokhulupirira, falanuhiyannahu hayatan tayyiba, tidzamukhazika pa dziko mu moyo wabwino, adzalemekezedwa, adzakhala wokhutira, komanso adzapatsidwa mariziki mu njira za halal, kumene kunedi kukhala umoyo umene uli wabwino. Palibenso umoyo umene uli wabwino kuposa pamenepo, kulemekezedwa chifukwa choti kutsatira malamulo a Allah subhanahu wa ta'ala, komanso kukhala munthu wokhutitsidwa ndi zimene Allah subhanahu wa ta'ala wakukonzera. China kupatsidwa mariziki amene ali abwino. Pali kufotokoza kumene akufotokoza Ibn Qudama kunena kuti masahaba achikazi komanso ndi ena kuchokera mu gulu la masalaf adakhala ndi amuna awo bilqanaa. Ndiye tikamakamba za alqanaa tikukamba za kukhala wokhutitsidwa
gawo losonyeza kuti munthu akukhala umoyo wabwino ndi pamene munthu akukhutitsidwa ndi zochepa za pa dunia pano. Wa ala hadha kana an-nisa fi salaf, umo ndi momwe ankachitira akazi amasalafi. Kana ar-rajulu idha kharaja min manzilihi yaquluhu lahu ahla, mamuna zimapezeka kuti akamatuluka nyumba yake ndikumapita kokasakasaka mariziki, amamuyankhula kuchokera mwa anthu amene akukhala nawo nyumbamo, amamuyankhula kuti chani, iyaka wa kasbal haram, kapewe iwe mamuna wanga kupeza zinthu munjira chani, munjira ya haramu. Fa inni asbiru ala al-ju'i, ineyo ndikhoza kupirira ndi njala, ine ndikhoza kupirira ndi chani, ndi njala. Wala asbiru ala an-nar, koma siningadzapirire ineyo ku moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Soneza kuti akazi amenewa akugwira ntchito imene Allah subhanahu wa ta'ala akuyinena. Ntchito yake iti, ntchito yokhala pano pa dziko lapansi mosangalalidwa ndi Allah rabbul izzati wal jalal. Chifukwa mkazi pofika pomamulangiza mamuna wake kuti iyaka wa kasbal haram, kapewe kupeza zinthu za haramu. Fa inni asbiru ala al-ju'i, chifukwa ine ndikhoza kupirira kugona ndi njala, ine ndikhoza kupirira kugona ndi njala. Wala asbiru ala an-nar, koma siningapirire kuti ndikauchedwe ku moto wa Allah subhanahu wa ta'ala, ndizosatheka kuti ndikaupirire ine. Ndiye uku ndiko kukhala bwino pa dunia kumene Allah subhanahu wa ta'ala akukunena kuti tidzampatsa umoyo wabwino, chifukwa kukhala munthu wolingalira kuti kuli moto ikisonyezo choti munthu ameneyu kakhalidwe kakenso ndikotani, ndikosamala. So wala najziyannahum ajrahum bi ahsan ma kanu ya'malun, tidzawalipira iwo ajrahum, malipiro awo, bi ahsan, mwaubwino, ma kanu ya'malun, pazimene adali nkuchita, min dhakarin au untha wa huwa mu'min, kuchokera mugulu la mkazi kapenanso mwamuna koma ali wokhulupirira. Ya apa Allah akutsindika kuti palibe kusiyana pakati pa mwamuna ndi mkazi kumbali ya malipiro awo a ntchito zabwino zimene angamagwire mu moyo uno, palibe kusiyana. Ndipo magulu onse awiri, amuna ndi akazi, ngati angachite zimene zizi alonjezedwa chani, janna. Ndiye pachifukwa ichi mkazi anapatsidwa udindo umene uli waukulu kwambiri, umene adzalandilire nawo malipiro ake. Ndipo zili ndiyeyo kuti udindo umenewu adzalandilire malipiro okamulowetsera ku janna, kapena adzalandire kuchokera mu udindowu malipiro amene atakamulowetse nawo ku jahannam. Chisankho ndi chake. Chimodzimodzinso mwamuna adapatsidwa udindo wake umene adzalandilire nawo malipiro okamulowetsera ku janna kapena ku jahannam. Ndi aliyense agwire ntchito yake ndipo adzalandira malipiro ofanana. Koma olemekezeka mwa ife ndi awo amene ali ndi takwa mwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndipo udindo wawo amaugwiritsira ntchito poopa chilango cha Allah tabaraka wa ta'ala. Mwachidule udindo wawo amausamala ndipo amachita mofananiza ndi zimene mbuye wawo wawalangiza. Monga momwe Allah akuyankhulira tikabwera mu sura Al-Hujurat, sura 49 aya 13, ya ayyuhan nas, ino anthu, pamene pakupanga adresi amuna ndi akazi omwe, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, litudi tidakulengani inuyo kuchokera kwa mwamuna ndi mkazi. Waja'alnakum, ndiye tidakulengani choncho
ndikukukhazikani pa dziko lapansi, tidakupanganisoni inuyo shu'uban, kukhala mu mafuko, wa qabail, ndi mitundu yosiyanasiyana. Koma cholinga chake litaarafu, kuti mudziwane basi. So kaya pali azungu, kaya pali anthu akuda, kaya pali amwenye, kaya pali aluya, kaya pali ma-Chinese, ma-Indians, ndiye na amene akutchedwa kuti alubino, Allah subhanahu wa ta'ala adachita zonsezi ndi cholinga choti tidziwane. Koma inna akramakum inda Allahi, amene ali olemekezeka mwa inuyo pamaso pa Allah, atqakum, ndi amene ali ndi taqwa. Inna Allaha alimun khabir, Allah ndi wodziwa komanso ndi wozindikira nyengo zimene akapolo ake akudutsa. Kusonyeza kuti mkazi akhoza kukhalanso olemekezeka kwambiri kuposa mwamuna. Mukudziwa zimene zetu? Mkazi akhoza kukhala olemekezeka kwambiri pamaso pa Allah subhanahu wa ta'ala kuposa mwamuna. Mkazi amene ndi uti? Ndi mkazi amene mwa iye muli cha taqwa. Ndichifukwa masahabiyati ndi akazi abwino kwambiri kuposa amuna amene ali abwino mu nthawi yathu ino. Masahabiyati ndi akazi abwino kwambiri pamaso pa Allah kuposa amuna amene ali abwino mu nthawi yathu ino, chifukwa cha taqwa yomwe adali nayo pamaso pa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndipo zisonyezonso zikuchokera mu mbiri za ena mugulu la masahaba achikazi, komanso ena mugulu la matabi'ina achikazi, komanso ndi mataba'a tabi'in amene adaphunzitsa amuna chipembedzo cha Allah. Hafsata binti Sirin, mukumudziwa? Yemwe adali mulongo wake wa Muhammad ibn Sirin. Muhammad ibn Sirin ni mmodzi mwa matabi'in, adali mulongo wake wophunzira kwambiri, muhadditha fi zamaniha, odziwa mahadith fiqh, amaphunzitsa amuna kuchokera madera osiyanasiyana. Amuna abwera kwa yeye ndikukhala pa klasi ndikumalemba ndikumaphunzira kuchokera kwanda kwa Hafsata binti Sirin. Allah adamulemekeza mkazi ameneyo kuposa amuna yena amene adalipo mu nthawi yake. So pachifukwa chanena kuti Allah subhanahu wa ta'ala wapereka status yofanana kumbali ya malipiro mu moyo uno kwa mamuna ni mkazi, chimene wangosiyanitsa ndikagwiridwe ka ntchito zimene Allah subhanahu wa ta'ala waziyika. Chimene wasiyanitsa nchimenecho kuswali komweko, amuna Allah wawalamula kuti azikaswalira kuti kunzikiti, pamene akazi kuswali komweko wawalamula kuti azikaswalira kuti mkatikati mwa nyumba zawo. Koma weka mamuna akuswalira kunzikiti, mkazi ndikuswalira ku nyumba, onsewa akaswali malipiro awo ndi chani? Ndi chimodzimodzi. Saumu ya Ramadhani, mamuna akasala, mkazi akasala, amene akulandira malipiro ochuluka ndi onsewo chimodzimodzi, ngati angasale potsatira malamulo a Chisilamu. Ndipo alipo ena akazi amene amapindula nayo saumu kwambiri kuposa ena mwa amuna. Izozo muzidziwa. Choyamba tanena kuti alipo akazi amene ali abwino kwambiri pamaso pa Allah kuposa amuna, ndipo tapereka chitsanzo cha Hafsata binti Sirin, komanso Aisha radhiyallahu anha wa Ummu Salama, ndiye na mugulazi kazi ya mtumiki. Allah adawapatsa kuphunzira, adawapatsa maphunziro. Aisha palibenso mugula masahaba achikazi amene adalophunzira kuposa iye. Ndipo Aisha radhiyallahu anha waphunzitsa masahaba achimuna dini. Akina Abu Huraira ajanali ma student a Aisha radhiyallahu anha, ndiye na kuchokera mukulandani la masahaba achimuna. Status kumulemekeza nayo Allah chifukwa cha taqwa imene adali nayo. Koma ni mkazi amene adali pa khomo, samatuluka nyumbamo, koma anaphunzitsa ndani? Anaphunzitsa amuna ambiri. Kuti tizimva qalat Aisha radhiyallahu anha, zikuchokera kwa ndani? Akina Urwa ibn Zubair akufotokoza kuti anti yanga ananena mwakuti. Koma Aisha tusada yene ndikakhala pa kalasi patsogolo pa amuna ndikumaphunzitsa. Ayi. Koma ni mkazi amene adatsatira zilamulo za Allah ngakhale amaphunzitsa anthu. Ndiye mkazi kusala
mamuna kusala onsewo ali ndi mphoto zofanana pamaso pa Allah subhanahu wa ta'ala. Mkazi tsiku lake lonse kutsatira zimene mtumiki waphunzitsa, kukacha kumuyamika Allah, komanso ndi madua ena amene alipo ndi maadhkaro ena amene afotokozedwa kuchokera kwa mtumiki sallallahu alayhi wasallam amene ali asahih, iye ndi kutsatira zimene zijazo. Tsiku lake pamaso pa Allah subhanahu wa ta'ala limakhala lopambana kuposaso amuna ena amene angodzuka osachita chani, osachita zimene mtumiki adaphunzitsa. Ndipo pamaso pa Allah mkazi amene ali malipiro ochuluka poyerekeza ndi mamuna amene sakupanga zimenezi. Ndiye Allah subhanahu wa ta'ala apapa akufuna kusonyeza kuti ifeyo pamaso pake kumalipiro ndife chimodzimodzi, koma udindo umene watipatsa ndi otani, ndi osiyana. Tikabwera mu sura At-Tauba sura 9 aya 71, Allah subhanahu wa ta'ala akufotokoza kuti walmu'minuna walmu'minat, okhulupirira achimuna ndi achikazi, ba'dhuhum awliya'u ba'dhin, ndi abwenzi awina ndi mnzake. Ya'muruna bil ma'rufi, amalamulana zabwino. Pamene akulamula zabwino kwanzake ni ndani? Onseti, si amuna okha iyayi, ngakhalenso akazi ali ndi udindo wolamula amuna ndi akazi omwe ku zinthu zabwino. Wayanhauna 'anil munkar, ndipo amaletsana zoyipa. Kuletsana kusonyeza kuti ntchito imene sakupanga ndi amuna okha, akazi sakutani akupanga. Ndi chifukwa chake tikumva kuti mmodzi mwa akazi amasalafi amayankhula kwa mamuna wawo kuti iyaka wa kasbal haram, amuna wanga kapeweni kusakasaka zinthu za haramu. Chimene akupanga pamenepo mkazi amene ndi cha akumuletsa mamuna ake zotani, zoyipa. Iyaka wa kasbal haram, kapeweni amuna anga kusakasaka mariziki munjira za haramu. Ndiye kuti mkazi ameneyu akukwaniritsa aya iyi yoti okhulupirira achimuna ndi achikazi pakati pawo onsewo ndi abwenzi awina ndi mnzake, amalamulana zabwino ndi kuletsana zoyipa. Ndiye palibe zonena kuti mkazi akakwatiwa ndiye kuti iyeyo basi ndiopanda ntchito. Wallahi ma ideologies amenewa ndi amene akupereka ma feminist amene lero lino tikuyeneka kuti tiwaunikire akazi chifukwa akuonongedwa ndipo akuononga manja awo. Fakona ngati kuti responsibility yoyang'anira banja ili manja mwa mamuna basi. Iwo azigwira ntchito azipanga zawo zimene akupangazo palibe vuto. Iwo bora anabereka ana basi. Simayankha choncho. Meti mafusa kuti cholinga cha mkazi ndi chani, mwati kubereka ana, samalira chuma cha mwamuna, kumukwaniritsa mwamuna chilakolako chake. Mayankha choncheke. Zimenezozo ndi zimene ena ake atakakunamizeni ndi kukupangani kuti musinthe maganizo anu kuti komadi ito apa pandi tikuponderezera. Basi kungokhala mkazi basi cholinga chake ndi kukwaniritsa zilakolako za mwamuna, kukoza nyumba, kusesa nyumba, kubereka ana, kuyamwitsa kuti basi. Zimenezo zimene anaonongeka nazo akazi amene lero lino akuti oni ma advocates ya akazi amasulidwe pa ukapolo wake kuti kuteko pamenepo pa kuapititsa ku ukapolo weniweni, chifukwa palibe kukhala kapolo kupatulapo kukhala kapolo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ufulu umene amaitanira akazi amene ajasufulu ya ndi ukapolo wa Iblisi. Ndiye apa Allah akufotokoza kuti akazi ndi amuna amene alokhulupirira, ba'dhuhum awliya'u ba'dhin, ndi abwenzi awina ndi mnzake. Ino amuna anu mwaona kuchita chinthu chonyasa chimene mungachite ndi anu ngokhala chiti fameno ndi amuna anu wauza munanga zimene zozo kuchisilamu kulibe. Musamabweretse pano ndalama zakuba, kuli bwino pano pati zingodya bonya ulo masamba nkhwani daily palibe vuto. Kusanda kuti muzikapanga katapira ndi mabweretsa kuno ndalama zanuzo. Ine sindikufuna zimenezo. Akazambira kulephera kuchita zimenezo makomo mwawo.
chifukwa lifestyle imene akufuna ndi imeneyo yokhala moononga, yokhala moyiwala za ku akhira. Chifukwa kuletsana zoyipa ndi kulamulana zabwino ndikuti anthu amene akufuna janna eti. Kuletsana zoyipa ndi kulamulana zabwino anthu amene akufuna janna. Koma ukhala amene angangokhala chete osawaletsa ena zoyipa ndi kulamulana zabwino amene janna sakuyifuna. Ndifaka Allah subhanahu wa ta'ala ma ayati ajakunena kuti malipiro athu kwa anthu awawa yadkhuluna aljanna, iwo akalowa kuti kujanna. Komanso pa dziko lapansi falanuhiyannahu hayatan tayyiba, tidzamukhazika mu moyo wabwino. So zatu bwino amayamba kuona akanali pa dunia pompa, ndipo akakapita kwa Allah subhanahu wa ta'ala tsiku la chiweruzo akapezanso malipiro ankhaninkhani. Ndiye kuchokera pa zimenezi mkazi wokhulupirira akuyeneka kuzindikira kuti iyeyu ali ndi gawo lalikulu mu moyo uno ngatinso momwe mwamuna ali ndi gawo lake. Pamene mkazi wakwatiwa iyeyu ali ndi udindo wake umene Allah subhanahu wa ta'ala adamupatsa, ndipo udindo umene usiwophweka. Chifukwa anthu amaona ngati kuti tikakama zoti mkazi akhale pa nyumba adzilerana adzibereka amaona ngati zimenezo zophweka. Ndi amazipeputsa zimene zichandukanena kuti mkazi kuti aoneke kuti ndi mkazi weniweni atuluke nyumba akapangenso zimene mamuna akupanga, amene ndi mafeminist. Imene ndi feminism yomwe ikuononga akazi. Aliyense mwa awiriwa mamuna ndi mkazi akuyeneka kuyang'ana za udindo wake. Ndicho linga choti adzalandire malipiro amene tawanena aja kuchokera kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam adayankhula kuti almar'atu ra'iyatun ala baiti ba'liha wa waladihi, mkazi ndi mbusa pa nyumba ya mwamuna wake komanso ndi ana amamunayo. Ndiye sizingakhale zotheka mkazi kukhala mbusa pa zinthu zimene iyeyo wazitalikira. Zingatheka unamba mwamuonapo mbusa wa ng'ombe akuziyang'anira ng'ombe ali kutali. Sizingatheke mkazi kuyang'anira bwino nyumba ya mwamuna wake pamodzi ndi ana iyeyo mkazi ali kutali. Akazi okhawa amene alibe nazo ntchito izizi zimene Allah walamulazi kudzera pa lilime la mtumiki wake sallallahu alayhi wasallam, komanso alibe nazo ntchito za ku akhira, sangatsatire zimenezi. Akazi okhawa amene alibe nazo ntchito za ku akhira sangatsatire zimene Allah pamodzi ndi mtumiki wake adalamula. Mudzapeza akuyankhula zambiri ndi cholinga choti asiye udindo wa pakhomowu azikapanga zokhumba zawo, azikapanga zofuna zawo, azikapanga zimene mashayatini awanamiza. Ndiye tamvani zina mwa zomwe akazi amene alibe nazo ntchito za ku akhira amayankhulira. Amanena kuti wani ndini makolo anga amene akudalira thandizo langa, kodi ndikamangokhala pa khomo pano mudzawathandiza makolo anga ndinu? Choyamba chimenecho akazi ena amayankhula mawu amene. Ndino pamenepo mwamuna amanena kuti ndiziwathandiza mwapang'ono-pang'ono. Ine sindifuna mwapang'ono-pang'ono, ndifuna makolo anga azithandizidwira ngati mene anandithandizira ineyo mpaka nakufikira pene ndaphunzirira ndi wabwenzerezawo. Ndiye mumachoka nyumbamo ndipo intiti pamene mwamuna wanu akuwuzani kuti khalani pa nyumba, mwamuna akukuthandizani kucha? Mwamuna ayotu akupanga zimene Allah subhanahu wa ta'ala akunena mu sura at-Tauba, al-mu'minun wal-mu'minat ba'dhuhum awliya'u ba'dhin. Okhulupirira achimuna komanso ndi okhulupirira achikazi ndi abwenzi awina ndi mnzake. Ya'muruna bil ma'rufi, amalamulana zabwino, wayanhauna 'anil munkar, ndipo amaletsana zotani? Zoyipa. Ndiye mwamuna wanu pokuwuzani kuti akazanga zikhazikikani pa nyumba apa, choyambirira kukutetezani mwamuna ameneyo kuti inuwe musakhale mkazi wachisawawa. Chifukwa ndithudi feminism chimene idachita mwina inuwe simukudziwa. Ngati mukudziwa zimenezo munazipanga ignore dala. Ngati mukudziwa zimenezo munazipanga chani? Munazipanga ignore dala. Feminism imachita chani? Feminism
simapanga liberate mkazi munjira iliyonse, simammasula mkazi munjira iliyonse kuti mkazi ali pa ukapolo wake uti ukapolo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Munthu akakupange liberate iwe ndiwe kapolo wa Allah, ndiye munthu akakumasula. Kukumasula kumeneko akufuna kuti ukhale kapolo wa Iblisi. Tingalina life yapa dziko lapansi pano ndi coin. It's either you are a slave of Allah kapena you are a slave of shaitan. Basi ndezili ndiwe kupanga flip coin yo ikagwere ku slavery ya Allah kapena slavery ya Iblisi. If you are a slave of Allah udzapanga zimene Allah walamula ndipo sudzaonanso vuto linalilonse. Koma if you are a slave of Iblisu udzapanga zimene Iblisu akuitanira ndipo udzaona vuto ndi zimene Allah subhanahu wa ta'ala walamula. So feminism imapereka kwa amuna. Muone izeti, feminism gives men free access to women. Feminism imapereka free access kwa amuna pa akazi. Imagine akazi inuyo ku workplace mwapita kokagwira ntchito. So pamenepo oyambirira kukhala ndi access ninda pa inuyo ninda bwana, the boss has access to you as a woman. Akuzoma kuuza zimene yakufunazo to the extent yoti ena mugula akazi lero lino they prioritize kupanga zimene bwana wafuna kumosati zimene mamuna wakufuna. Mamuna wao kunyumba kwazo zoti ndipangireni kapu ya tea akazi anga, kazi amene amanena kuti cha panga weka ndikufulumira ine kupita kuntchito ndachedwa. Akakafika kuntchito kuja bwana kungonena kuti ndipangireni tea ndi afunsa masipuni angati amene makona mmafuna masipuni angati kufufuza ngati sokuli zomwera tea, ngati kulibe kutenga kandrama kakeko ndikukagulira bwana zomwera tea. The boss has access to you. Feminism ikukuchotsani niwe mu ntchito ya nobo yolungama yompangira izizi mamuna wanu, koma akufuna kuti izizi muzikapangira bwana anu. The seniors akuntchito have access to you, amene amakulamulira panganiza kuti numapanga zimene zijazo, koma mamuna wanu kuti akulamuleni zomwezo pa nyumba simungapange. Chifukwa chani? Mumayamba kupanga compare kasalali kamene mamuna akulandira kofinyika kaja ni ndalama zimene nimukulandira zambiri kuchokera kwa bwana anu amene mmaveracho. Komanso ndi ma juniors amene mukugwira nawo ntchito limodzi, they can derive pleasure just by looking at you. Mukamasekerera muja, mukamayankhula timotantanthetemi atija, mabwera ndi zakudya zimene simunamphikire mwamuna wanu koma mwaphika inuyo ncholinga choti mukagulitse ku office. Muchipeza chifeminist cha Chisilamu chimakhala busy nyumba mwake kukonza zakudya zimene chikugulitsa kuntchito, koma sichingakhale ni nthawi yokonza chakudya kuti amuna ake adani adye. This is what shaitan wants. So akumuchotsa mkazi pa ntchito yake imene ili ya nobo, imene akagwira alandira malipiro kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndipo adzakhala mugulando lowa ku janna. Wallahi the ultimate goal ya umoyo wathu ndi janna, kapena ngati simukufuna ndi jahannam. Basi palibenso in between apapo. Iblisu knows kuti akakhala ku jahannam mpaka nakalekale, ndiye kumene kosafuna kukhala yekha, afuna azikaona yena mutani omuthandizira moto usamaka mamuje yekha, akakhale ndi yena amene azikadyedwa anso kumene kuti. Ndiye he is using women to destroy societies. Inuyo mwachoka kunyumba kwanu, chovala chimene mmavala nyumba mwanu ndi zimabuibui mwavalazi. Kuvala kodzilemekeza kumene mmavala nyumba mwanu kuja mumakusintha ndi mmavala mosadzilemekeza chifukwa kuntchito oko sangalole. Inu simavala manikabwa mufuna kuti muzikagwira ntchito, ndi ofesi yake iti atakakulole ndi manikabwa amene, kupatula kuti the boss akufuna akaone nkhope yanuyo kuti muoneka bwanji. Boss wa ntchito imene akafuna kuti azikuonani nkhope yanuyo inu mwaibisa for the sake of your husband only. Ena hijabu savaliratu zobisa nkhopezo iyayi, koma hijabu chidini imani chichichi akuti dini imani sio uvalira kuntchito, dini imani ndio uvalira kunzikiti. Kuntchito ndiye tizivala ngati imene akuvalira akazi amene ali mashayatini aja, matalauza ogira thupi.
zovala zodindadina mawere adindikadindika amene ali ndi access kuthupiraniro pamene ponenda anthu amene mugwira nawo ntchito amuna ena kumeneko akukuyang'anani koma mukakabwerera ku nyumba kwanu amuna anu ndikumama anathupirana ndatopa. So feminism ndi chinthu chimene ifeyo tikuyeneka tiuzane panopa ndi mdani wa akazi okhulupirira. China chimene akazi amene amayankhula ndichonena kuti mudandikwatira ndikugwira kale ntchito. Inu simmadziwa zoti ine ndinogwira ntchito chimene mandikwatirira ndi cha. Munandikwatira kale ndili pa ntchito ndiye simungandiletse panopa kugwira ntchito nzosatheka. Apa ibanja lithepo basi. A feminist amene. Kapena ena amayankhula kuti makolo anga ndosauka mota ambiri mwa abale anga akuyang'anira pa ine. Chifukwa kwathu amene adapitako ku sukulu ndine basi. Ndiye sizingatheke kuwasiya abale angawa padzuwa. Akufuna nawo saphunzire adzakhale feminist ngati ine. Ndiye ndifuna ndizalipirira ma school fees yo. Inu ngati simukundifuna ingondisiyani basi. Ndizizimira pandekha. Kapena ena amayankhula kuti nanenso ndili ndi mavuto a mmoyo mwanga amene simungawakwaniritse. Ndifuna kudzayendera galimoto yabwino. Ndikufuna kuti ndizidya zakudya zodula. Sinu mungondikhazika pano nkhwani nyemba ndeza ndipweteka kusana kukwatupa zotupatupa. Bonya tikati tasintha ndi kuti ndisomba bonya makakana matemba utaka basi tikati tasintha. Ndiye ine ndikufuna kuti ndizigwira ntchito ndizidyako zonona umoyo wa padziko lapansi pano timaukhala kamodzi. Feminist wachabechabe akuti bora ndizigwira ntchito kuti zinazi ndizikupeputsani. Amayankhula mawu amene ati ndizikupeputsani. Inu zonsezi simungandichitire ine ya. Nengati inu simungandigulire ne sapato zodula, mikanjo yodula, mabaya odula, zakudya zodula, galimoto mwezi wina uliwonse DSTV uzilipira simungakwanitse. Ndiye ine mufuna kuti ndizita. A feminist amene. Ndizizi zifukwa zimene ena mwa inuyo muzikakhala mukupereka mukachoka pano. Ena ndamene ati basi sukulu yonse imene naphunzira ija ndiye para ndizikangolikhazika basi. Ndizikangokhala pa khomo ndi sukulu yonse 4 years kandi 2 years imene ndaphunzirayo diploma 2 years 4 years degree basi ndikangounjika pa khomo. Makolo anga kuvutika kwawo konse kuja basi ine ndizingofumba panopa. A feminist amene sakufuna kutsatira zimene Allah subhanahu wa ta'ala wawalamula. Ndiye tatiyeni ndafotokoza izizi kuti tidziwe cholinga cha mkazi pano pa dziko lapansi. Ali ndi ntchito yayikulu imene ili noble yolungama pamaso pa Allah subhanahu wa ta'ala. Koma ma feminist anayikhwefula ntchito imene ija kukhala ngati ndiyopanda pake. Akuti basi occupation ndi kukhala housewife. Occupation ndi occupation basi kumanyadira anti housewife magoalkeeper ndi anapereka dzina limene ati magoalkeeper. Ena ndikumanyira akuti mundende akazi amene ali kundende ya amuna awo. Silingapange ine zimenezo. Avala hijab. Feminism inayamba bwanji. Feminism yakhala ikulimbikitsidwa kwa zaka zambiri 200 plus years kuchokera chaka cha 2024 mapita musimu zaka zambiri. So zaka 200 si pano. Ma centuries awiri si za masewera. Koma chimene chidayambitsa feminism idayamba ndi akazi kumenyera ufulu woti adzivota. Kenako patabwera wevu yachiwiri pamene kumafikira poti akazi adzilipidwa mofanana ndi amuna. Nawonso akazi ndi anthu amene angathe kugwira ntchito zomwe amuna akutani akugwira. Simukachoka pano mfuna mzikagwira ntchito zimene amuna akugwira. Maphunziro amene mwatenga inuyo panopa onsewo akakhala against inuyo tsiku lachani lachiweruzo. Chifukwa za sekulazo zikakupangitsani kuti za dini izo muzitenge ngati zopanda ntchito. Tikaona akazi oyambirira amene adali mu campaign iyi mu movement imene ya feminism. Akazi onsewo adali ndi mizu yochokera ku Chiyuda. Susan B. Anthony, amuti Elizabeth Cady Stanton, Lucy Stone, onsewo mizu yawo idali yochokera kuchani ku Chiyuda. Ma family backgrounds yawo anali yochokera ku Chiyuda. Ndi azimayi amenewa pachifukwa kuti ku Chiyuda
samalola mkazi kuvota ngati mmene kulilinso ku Chisilamu. Ndiye Chiyuda nachonso chili ndi mizunso yangati yomweyi. Ndi akazi amenewa shaitani anawagwirisira ntchito kuwatulutsa m'nyumba zawo. Plani yoyambirira inali yoti akazi aloledwe kuvota, ndipo inali plani ya simple, koma Ibilisi anali ndi plani yayikulu patsogolo pake. Akazi adaloledwa kuyamba kutani kuvota. Kenako panabwera wevu ina katikati momwemo kunena kuti kodi tizingovota ndefe simuzitipatsa maudindo. Okay, so akazi amenewa anali akazi amene ankanyasidwa ndi malamulo a Chiyuda, amene iwo ankawatenga kuti ni malamulo otani opondereza. Mkazi amangokhazikika pa nyumba, ndiye anafuna kuti adzikavota nawo. Ndiye imene imachedwa kuti inali nyengo yoyambirira kapena kuti mafunde woyambirira a feminism, first wave. That was before 1960. Now kuyambira 1960 kunabwera movement imene amanena kuti iwo amasula akazi pa ukaidi, pa ukapolo, chifukwa nyumba idasanduka ngati ndi ndende yawo. Nyumba akazi amanena kuti idasanduka ndende kwa iwo. Ndiye anafuna kuwapanga liberate akazi mu ukaidi umenewo. Ndiye panabwera Women's Liberation Movement imene inakazikitsidwa ndikuyamba kugwira ntchito yake mwamphamvu. Ndiye inali ndi akazi ambiri a Chiyuda amene amayipanga support. Ndipo munyengo imeneyi mayi amene adali patsogolo ndiye mwali Betty Friedan, amene analinso Muyuda. Anali Muyuda mosapsatira makolo ake iyeyu. Anali Ayuda amene adakakumana ku America ako, koma mafamily zoti ena family ina inachokera ku Russia, family ina inachokera ku Hungary. So mayi wo munali kale chidani ndi malamulo a Mulungu mene ali Ayuda. Ayuda ndi adani Allah subhanahu wa ta'ala. Ndiye Betty ndi amene adali shaitani tsopano weniweni, yemwe anabwera fi surati al-mar'a, muonekedwa mkazi, ndi kuwononga tsopano, kuwononga kwenikweni kuja. Kodi mayi amenewa anabwera ndi zinthu zotani, analemba buku, ndipo mkati mwa buku limeneli mutati mukaliwerenge mukapezamo nyasi zambiri. Ankatsutsa zoti mkazi sangapeze chisangalalo pongokhala pa nyumba basi. Ndi adayamba ndi kufotokoza mmene America idalili. Ningokuwerengerani pang'ono kuti muzimvere nokha. Kuyambira page 13 kumatsika m'musi anayankhulapo kunena kuti the suburban housewife was the dream image of the young American women and the envy, it was said, of women all over the world. Amakumba atakhala ngati suburban housewife wa ku America. Chifukwa chani? The American housewife munthawi imene before 1960 she was healthy, beautiful, educated, concerned only about her husband, her children and her home. Zinthu zitatu zimenezo. Imene ndija sharia America. Mkazi focus yake inali pa husband, children and home. Allah subhanahu wa ta'ala kunena ja waqarna fi buyutikun wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula. Akazi kazikikani mnyumba zanu ndipo musaendeende kunja ku balala kumapanga tabarruju ngati mene dalili tabarruju ya munthawi ya umbuli. Allah akulamula akazi kuti akhale kuti makomo mako. Allah Ibilisi kugwiritsira ntchito Betty anawatulutsa akazi mnyumba zawo in the name of freedom, hurriya. Kuma America once mkazi, she was a healthy, beautiful, educated woman concerned only about her husband, her children and her home. She had found true feminine fulfillment. As a housewife and a mother, she was respected as a full and equal partner to a man in his world. Imene si sharia. Fankazi kumpanga respect yepo kala mai wolera ana mkazi osamalira nyumba imene ndio occupation yolemetsa kwambiri ndipo akanika kulemekezedwa ngati imene so mwamuna amalemekezedwa akatuka nyumba ndikupita kuti ku office ukagwira ntchito. That was America before feminism. She was free to choose automobiles,
clothes, appliances, supermarkets. She had everything that women ever dreamed of. Akakula zimene zibetiyo ndiye mkati mwake mu page 14 mukamapita uko 15 ndiye amba kumanena tsopano pa page 14 kumanena kuti these women had no thought for the unfeminine problems of the world outside the home. Ikabwera census, they proudly wrote on the census paper kuti occupation, akamafuso za occupation akuti housewife. For over 15 years, the words written for women and the words women used when they talked to each other while their husbands sat on the other side of the room and talked shop or politics or septic tanks were about problems with their children. Akazi basakamakambirana, it was all about problems with their children, or how to keep their husbands happy, or improve their children's school, or cook chicken, or make sleep covers. Nobody argued whether women were inferior or superior to men. Mwaona penepo? Kusonyeza kuti iwo amangofuna kuti adzingokambirana kuti kodi akazi ndi inferior kapena superior kwa munthu. Kodi chimene chikwapangisa muno khala superior ndi chani? Akazi khala inferior basi. This is where shaitani anabwera tsopano ndi mapulani yake aja kuti apa ndi kuononga tsopano anthu. Ndiye ma 1950s, if a woman had a problem, she knew that something must be wrong with her marriage or with herself. Kusonyeza kuti akumudzala mkazi chani zolakwika. Ndichifake muone kuti lero lino tikamati banja likuonongedwa ndi zomwezo zimene zidaonongaso manja mu nthawi imene. Chifukwa mkazi uyuyu atayamba movement yake ya feminism, banja lake linata. She was divorced in 1969. Anayamba movement yake pamene adayamba kulemba mabuku yake 1966 mpaka na kutsegula organization yachida now National Organization for Women. Ndiye bungu limene analikazikitsa mu chaka cha 1966 ndi amalimbana ndi amuna ake, kumalimbana ndi amuna ena, kazi wa Chiyuda amene. Kusonyeza kuti ndi upandu umene Ayuda anakhala akupanga ncholinga choti aulunge dini ya ndani ya Allah subhanahu wa ta'ala. Iwo pochita izizi amangolimbana ndi America yokha, kuma target yawo inali yoti alimbane ndi akazi dziko lonse lapansi. Because this is where Iblisu anadzala njere zake zachisokonezo. Anayambira ku America kuja. Ndiye muona kuti mukulemba kwakeku analemba kuti the problem that has no name. Potanthauzira kukhala kwa pa nyumba kumene mkazi amachita. Akuti imene ndi problem yopanda cha dzina. Iye adafotokoza kuti akazi ku America akhala akuponderezedwa kwa zaka zochuluka, iwo amakhala pa nyumba ndi ana awo nkumadya chiponde, kuchapa matewera, kukonza kuchipinda, kuchapa zofunda, usiku kugonana ndi mwamuna wawo. Kenako akatero basi amalephera mkaziyo kumafunsa kuti kodi amunanga umoyo uwu ndi choncho basi daily ndizingopanga zimenezi. Kumene kumudzala mkazi zoyipa. Siningatulukeko kunjako kukapanga kumane. Mkazi anali osangalala kale. Pambuyo poti akazi ambiri akuda musampha umene uli wa feminism, ana amakula popanda chisamaliro cha ndani cha mayi yawo, analibe kuyang'anira wokwanira kuchokera kwa ndani kwa mayi. Ndiye chomwe chidachitika nchonena kuti ana omwe adali ndi makolo awiri onse amakula popanda chisamaliro cha makolo onsewo. Chifukwa chani? Mayi nayenso amatuluka nyumbamo kumakagwira ntchito, bambo akutuluka nyumbamo kumakagwira chani ntchito. Ana atsala ninda amakhala ndi agogo awo, ena amakhala ndi agogo awo ana. Ndiye ena amene analibe agogo amakatenga cha mkazi wa ntchito. Ndiye mkazi wa ntchito amene anali ochokeranso kuma feminist omwewo. So mkazi amene azidzala chani mwana. Ndiye anayesetsabe kuti mwana asakule ndi makolo onse awiri. Chifukwa chani? Mene akukula ndi makolo onse awiri, makolo palibepo, mayi ali kuntchito, bambo ali kuntchito. Banja likatha ngati ana awo atatsale ni mayi aleleredwa ndi ndaniso pene palibe. Fama yonso sazipezeka, azipezeka ali kuti ali kuntchito, alemba wa ntchito. Ana awo akakhala ndi bambo okha sizitekanso kuti bambo aziwalera kupatula kuti azingokhala nawo mukanthawi kochepa. Fa masana onse azikhala ali kuti ali kuntchitonso. Ndeti mwana ameneyo whether akhale ndi bambo okha sakula ndi makolo onse, sadziwanso chikondi cha bambo, sakhala ndi guidance kuchokera kwa bambo, akakhala ndi mayi ndiye wesi. This is how they planned kuti aulunge family. Ndiye zimafika ponena kuti ma families ngati awawa amakhala akuphwanyidwa
chifukwa cha akazi amene amabwera kudzagwira ntchito. Chifukwa kafukufuku amaonetsa kuti ana ambiri amakula asakuwadziwa mayi awo bwino. Ndiye kwa akazi amene amalemba munthu wa ntchito, anawo amapeza chikondi kuchokera kwa mayi wa ntchito uja, and they were more connected kwa mayi wa ntchito than mayi awo, and they became violent towards their mothers. Chifukwa sana kule ni mayi awo was busy ndicha career akupanga ndalama kuti akathandize akuti amayi awo amene analipirira school fees, bambo amene analipirira school fees, awagulire galimoto awatera at the expense of her family. Mamuna wake wamugwira mkaziyo, ubale wake upalibe so wabwino, anaso chimodzimodzi. Ndiye kafukufuku anaonetsa kuti akazi amene amalemba amayi antchitowa, mayi ameneyo amakhala ngati mulowa mmalo wawo. Ndiye amachita zonse zimene mkazi ameneka kuchita pakhomo pa mamuna wake, kufikira poti amachapanso mpaka anani makabudula mamuna ankati. Yes, ndipo sidafika poti amuna ena amapanga ubwenzi wa nseli ndi mayi wa ntchito, kamba kuona momwe mayi wa ntchito uja akusamalirira mwamunayo, ngasi akayika madzosamba ndi mkazi wa ntchito, akuchapa zovala ndi mkazi wa ntchito, akusita ndi mkazi wa ntchito, zakudya akuphika ndi mkazi wa ntchito, akununkhiritsa bwino. Mamuna akamayamikira aziyamikira ndani? Aziyamikira ndani? Wa ntchito. Ndazi bambwena amangothawa nakasa akazi ali kuntchito, akazi awo ali kuntchito, ali kufesa ali busy akupanga za bwana awo. Amuna amangothawa kuchokera kuntchito kwawo kukuthawa basi kupita kuti? Kupita kunyumba kwawo kuti. Ana ali kusukulu, wa ntchito ali yekha nyumba, basi apanga naye banja bwinobwino. Ma bastard kids amacheda chocho. Bastard children, ana amene amabada through my mistresses, amene amagwira ntchito muti mu nyumba za akazi amene ali otsogola ma feminist, amene muli inoyo mulimo. Sinunso matsogola maphunzira, muzikagwira ntchito, mukalimba wa ntchito, azikakusamalira ndi banja lanu eti. Ndiye mukayembekezere kuti amuna anuwo asamakapange chibwenzi ndi wa ntchito, kapena amuna anuwo kunjako asamakapange chiwewe. Sizimene mukayembekezere. Ndikuuzeni feminist akamafotokoza za ideal man amakamba za mamuna amene afuna kumpanga control. Feminist akamakamba za ideal man, ine ndimafuna mamuna wakuti amakamba za mamuna amene ali easy to control. Zimene inu mukufuna, mufuna mamuna kuti mukampange control. Asamaka kuletseni zinthu zezi za nyasi. Asamaka kuuzeni kuti akazi angakhala ndi panyumba pano. Azikangokuyang'anani. That's the man you want. Fa mamuna amene ali wadini sakakulola ninu kuti mukagwira ntchito. Sakakulola. Inu mukuti ayi mukukana koma feminism ilimo mwayi. Seriously. Ilimo feminism mwayi. Amene ankava kupweteka ndi malamulo akuchiyuda amene akupezeka mwije ni mutora analimbana ndi malamulo amutoramo mkutuluka nyumba zawo. The same applies ku mkazi wa Chisilamu. Kwa mkazi wa Chisilamu amene ali feminist, choyambirira amakhala against malamulo a Chisilamu. Choyambirira asanayambe zake za feminism zo amakhala against malamulo a Chisilamu. She finds malamulo a Chisilamu repulsive, disgusting. Amatenga kuti malamulo a Chisilamu ndi malamulo otsalira kwambiri. Kuyamba kumanyansidwa ni mitalayo. Mitala amesa ni malamulo a Chisilamu. Feminism ikumpangitsa mkazi kuti anyansidwe ni mitala. Chifukwa chaka sukulu kamene waphunzira kanje. Kenako akatero leadership ya mamuna amaivula. Na kuti inuyo muzipanga ma decision nyumba amwe ine sapange ma decision. Nde amamulamulira mamuna zochita. Pamene kumtsogoleri ndani nyumba. Ankazi yutu. So izi ndikuyankhula ndikusamba mmanja. Simukupita. Ndiye zili ndinu kukakhala awawo ma feminist kapena kukapanga zimene Allah wakulamulani. Kugonja pamaso pa Allah pofuna janna. Wallahi mudzafa, mudzaola, tupilano labwino lomphusi zadya. Koma what are you going to take kwa Allah subhanahu wa ta'ala mukamwalira? Muzatenga jana mukakhala feminist wa muzatenga jana. Popeza kumene mukulowerako, kumene inu ndine tikulowerako, kumene kuli umoyo osatha. Umoyo uno ndi umoyo ni waufupi kwambiri. Waufupi. Chabwino tikhala 200 years. Ndikumati takhalitsa koma umoyo umene kwa Allah si umoyo oti munthu kumanena kuti wakhala zaka. Kujanna palibe kuwerengera zaka, makangokhala basi. Kujahannam palibe kuwerengera zaka, adhabun fawqa al-adhab. Kumangolandira chilango pamwamba pajani? Pachilango. In the name of feminist. Munamenyera ufulu wanu Yesu, ufulu wake utoka la kujahannam. Ndizimene mukutani?
mukumalimbikitsana akazi. Kunabwera MP achikazi ena akamatilimbikitsa kuti tikhale ophunzira. Shaitani. Wallahi mkazi amene ndi shaitani. Kutseka makutu kwa amene fo palibe nyenanga kuzene cha kwa akhira ya. Mwaye mu feminism yokayoka. Mkazi achisema amagirana manja ndamu na kunja kumapa sana chance. Mkazi achisema amazipoda yoncho kuzinyambirisa milomo ndikumangana ndamu na ajirema. Mkazi achisema kumazoseza sima feminist akuchita. In the name of jani hurriya ufulu. So be careful with what you are choosing. From here mukamapita kumene kupita ku be careful. Iziza amenanga nyaside nazo ni mafeminist. Ndipo kumva zimene ndikuyankhula ineyo zanyasida nani litu. Kumene ndibe nazo ntchito. Ine ndikuzani inu mukukondani. Kakonzeni akhira. Kakonzeni akhira. Matrauza ung'amba akupanga upload zithuzi zawo pa social media. They want attention kuchekera kwa amuna kuti samuna awo. They are leading Christian life and they claim kuti yoni njani ni mamuslima. Muslima sungampeza ali pa social media. Ngati ali pa social media akufuna kuphunzira. Osati pa social media nkuzipanga upload. Ndakaza ngati akisema mimi mukumaona mukakhala pa TikTok upo kandi pa Facebook upo kandi pa akupanga upload zithuzi zawo. Ndanga mbiri. Tikanena kuti aya yonena kuti wakarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyyati alula sabitiwa anamva kuma kukula mtima chifukwa kukhala nyumba sinde kuti ukhale nyumba mondozika zithuzi zako pagulu kumene kusukukhala nyumba ngati akudzikongoletsa wallahi akumadzikongoletsa chifukwa choti wafuna kuti aoneke bwino kwa anthu osati kwa amuna awo because they think kuti kudzikongoletsa kwa amuna awo it's useless. Nde feminism iyi kuononga ndithu zinthu.